selesai membaca surat Yasin, tahlil, dan doa-doa untuk keluargante saq wah meninggal dunia leq dalem kubur, dan ite ndah saq masih hidup leq dunia, mudah-mudahan te pade sehat walafiat. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih nembang ite sehat. Mengisi waktu tinggal 10 menit araq waktu solat Isya. Seperti biasanya, tiang ngisi cuma sepatah dua patah nggih. Mudah-mudahan temauq keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihim wa sahbihim kirami ajmain. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa'id nahdatul watani fil alamin bil haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita berbagai macam nikmatnya, terutama nikmat iman, nikmat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan nikmat-nikmat kita tidak mampu menghitung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita. Alhamdulillah, sembene sade ite nikmat, nikmat kesehatan. Mun te sakit, ndeqne maiq perasaqte, ndeqne maiq pemangante, ndeqne maiq petindoqte. Ino alhamdulillah perlu tesyukurin mumpung te masih sehat, inaq amaq semeton jari. Mudah-mudahan ite pade sehat walafiah leq mase niki, mase sepi, mase ndeq naraq pepe tentang musibah corona, nggih. Mudah-mudahan leman musibah bencana nejauhang ite isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngeno isiqne, isiqne uji ite, nengeno isiqte serah diriqte aneng Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ite masih lalai hidupte leq dunie. Ngujine ite ndeq temele serah diriqte aneng Allah Ta'ala. Harus ngeno ujiante, nengeno siq tepacu beribadah aneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele ite pade mauq surge, mele ite pade mauq tame surge, laguq ndeqne mele gaweq pesuruq Allah Ta'ala. Pade maraq dengan sekolah, mele anakne taek kelas, mele anakne ranking sekeq, laguq ndeqne tame ujian ulangan, segerahne bagus nilaine, pasti nilaine nol. Pade maraq ite aneng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun te wah gaweq pesuruq Allah Ta'ala, pasti temauq neincanin ape semauq seq niatde. Pasti nesade ide, inaq amaq. Mangkin tiang bahas tentang kelebihan orang solat berjamaah maupun tidak, tapi solat sendirian maupun di rumah, orang yang solat subuh dengan orang yang solat asar. Ine beleq ujiante. Kumbeqne beleq paedah surga balesanne. Dengan saq sembahyang subuh ne berjamaah atau ne sembahyang mesaq leq balene laguq ne gaweq ie, surga balesanne. Apalagi dengan sembahyang asar berjamaah maupun ne sembahyang mesaq-mesaq ne leq bale karena kesibukanne, tame ie surga. Karena leq dua waktu ine paling berat. Dua waktu niki, inaq amaq semeton jarin tiang, ie paling berat niki. Sembe sembahyang subuh, la ilaha illallah, ie maiq petindoqte. La ilaha illallah. Sembahyang asar ngeno endah. Sengkan telelah begawean harian, tindoq abot ite inaq amaq leq panasne, masih belo waktune merebot masih ngebang, laguq ndeqne tao lali. Mangkin niki tiang bahas. Leq dalem hadis Sahih Bukhari mengatakan dengan Imam Muslim, apa uninne? "Man shalla baradaini dakhalal jannah." Nah, "Man shalla bardaini dakhalal jannah." Barang siapa yang mengerjakan solat berdaen, yang bergantengan antara solat subuh dengan solat asar, dakhalal jannah, tame surga ie. Laguq wah ite pade sembahyang. Wah ite pade sembahyang, yuk. Kembeq ne muni ngeno Pak Ustaz leq masjid? Tame surga ite mun sembahyang subuh kance sembahyang asar. Sembahyang zuhur, maghrib, isya berkembeq. Lah, pade inaq amaq. Apalagi ino tegaweq. Laguq ne antara waktu sepaling berat, waktu subuh kance waktu asar. Ye, tiang jelasan. Kembeq ne balesanne surga mun tegaweq ie, karena ie paling berat. Ie paling berat niki. Ie paling berat sebab ino neromboq azanne. Berembe unin bacaanne no? La ilaha. Subhanallah, saran subuh niki dakaqne belo ngebang merebot, masih te pade maiq petindoq te inaq amaq semeton jari. Masih belo petindoq te. Karena setan sekenang goda ite. Aduh, adeng juluq masih beruqne ngaji merebot ino. Aduh, adeng. Romboq be selimutne. Masih no. Aduh, merebot beruqne mulai Allahu Akbar. Ndeqman ngeno, naum-naum ndeqman. Ine balesanne dengan saq sembahyang subuh, surga balesanne. Kance dengan saq sembahyang asar. Kembeq ne berat laloq sembahyang asar, lelah ide pade lalo bedie. Lalo begawean, lalo harian. Kae beruqne belo masih belo waktu solat asar no, beruqne jam 4, ndeqman jam 5. Sai-sai girang nan nunda waktu, ndeqne sembahyang wah ino. Ndeqne sembahyang, pasti nengke, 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 ndeqne bueq nengkene. Ingat, kelebihan dengan saq sembahyang subuh kance dengan sembahyang asar. Karena leq dalem hadis berbunyi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam kitabnya yang bernomor di sana di hadisnya, dalam 574 hadis, buka tentang hadis niki pasti de jumpain ie. Apa uninne? "Man shalla bardaini dakhalal jannah." Sai-sai saq gaweq sembahyang saq due niki, sembahyang subuh kance sembahyang asar, maka balesanne surga. Inaq amaq semeton jari. Taoq dah, surga balesanne. Ingat, surga doang tepete. Setelah surga, pasti keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala mauq te. Ingat, apa perbedaan dengan kafir kance dengan Islam? Dengan kafir kance dengan Islam araq sekeq bedan. Ndeqne sembahyang maraq ite. Ndeqne sembah Allah Ta'ala. Berhala sembahne. Ingat, perbedaan niki orang Islam kance orang Muslim apa? Sembahyang. Ingat, sembahyang perbedaanne. Sai-sai ninggalang sembahyang, solat, leq dunie dakaq ndeq agame Islam, ndeq de sembahyang, pade kenane ide kafir. Ndeq nite muni-muni niki. Apa agamende? Islam, Pak Ustaz. Sembahyang ide? Ndeq. La ilaha illallah. Pade maraq dengan kafir. Mbe bunyi hadisne? Mangkin tiang baca. Akin ndaq de takut-takut. Baina rajulin wa baina sakirin wal kafirin tarku solati. Perbedaan antara orang muslim wa sirkun, orang sirik, wal kafirun, orang kafir, tarku solatan. Tarku apa solatan? Perbedaannya sembahyang. Perbedaan dengan Islam kance dengan kafir apa? Wasirkun, orang sirik. Wal kafirun, orang kafir. Ingat perbedaan niki. Tarku ala solat. Itu perbedaan orang kafir dengan orang muslim. Dakaq te beragama Islam, inaq amaq semeton jari, ngaku de Allah Ta'ala sekeq, ngaku de Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah, laguq ndeq de sembahyang, pade ite golongan kafir, pade ite golongan musyrik. Pade ite golongan kafir. Yo kembeq ne muni Ustaz Tino. Memang tetu, mun ndeq de sembahyang gawe perintah Allah segerah de Islam. Dengan sengaku Islam niki, dengan laksanaang sembahyang solat. Apa gunane hidup leq dunia? Cuma temangan nai nginem nai. Cuma temangan nginem nai tindoq. Laguq ndeq de beribadah, apa jaq kenane? Hidup de leq dunia pade maraq binatang. Ndeq nite muni-muni. Kumbene? Mangkin tiang jelasang kembeq manusia niki binatang dah. Ndeq temuni-muni niki. Perlu de tuntut tiang ndeq kembeq. Karena ne perbedaan antara orang kafir dengan orang muslim adalah solat. Mun ndeq de sembahyang kafir. Mun ndeq de kafir jaq kafir wah. Nah, ya perbedaan niki. Kedua, mun ndeq de bedoe pikir binatang. Ndeq tiang muni salah-salah niki. Dalam hadis mengatakan, "Laula ilma lakana nasu kalbaihim." Manusia ndeq ne bedoe pengetahuan, pengertian, binatang wah. Dalam hadis Sahih Bukhari buka niki. Ya ingat, mangkin tiang bahas antara perbedaan orang kafir dengan orang muslim, dan ne wah kafir pasti wah binatang. Ndeq ne gawe pesuruh Allah Ta'ala. Ngaku-ngaku te diriq te Islam, ndeq te sembahyang, ndeq te puasa. La ilaha illallah. Lebih baik te jari binatang. Kumbe ne jari binatang? Memang tentu dalam hadis. Tentu Allah Ta'ala muni ngeno. Lah, daripada lebih mulia binatang daripada manusia. Laguq ne bedoe pikir, ya manusia paling mulia. Laguq mun ndeq ne bedoe pikir, ba manusia paling lenge. No, renungang ya. Kumbeqne manusia niki paling mulia ne ciptang siq Allah Taala, bedue ye pikiran, bedue ye hawa nafsu. Lebih mulia siq malaikat manusia. La ilaha illallah. Mun manusia bedue ye nafsu, pikiran. Mun malaikat ndeqne bedue nafsu. Ye ibadah, ibadah, ibadah doang. No, mun manusia, mbe ne bedue pikiran, mbe ne bedue nafsu. Wah bedue montor, mele ne beli pesawat. No nafsu. Wah bedue bale keramik, mele ne bale betehel. Betingket malik. La ilah, manusia niki laguq ndeqne mele besyukur anu Allah Taala. Ingat, tiang jelasang doang berulang-ulang. Mudah-mudahan temau hidayah leq Pulau Lombok khusus Pererenan. Akeqne rame masjid te niki. Mun ndeq tiap Jumat ja sepi masjid te mun ndeq tiang iti. La ilaha illallah. Mun ndeq tiang iti maq leq jelo Jumat, sepi rase masjid, uleq-uleq tiang angker rasen. Kasun tiang rame soal leq bareng. Leq keluarga. La ilah, lauq bedaya dengan ngaji doang. Nah, ingat, perbedaan orang kafir sama orang muslim salat. Ingat, perbedaan te inaq amaq semeton jari. Baina rajulin, perbedaan seorang muslim, wal syirkun, orang yang syirik, wal kafirun, orang yang kafir, tarku salat, yaitu perbedaanne sembahyang. Ingat, perbedaan te kance dengan Islam, kance dengan kafir, sembahyang. Ndeqne harte benda inaq amaq. Ndeqne bedue montor perbedaanne ndeq. Ndeqne bedue keos perbedaanne ndeq. Dengan kafir paling sugih, dengan miskin pun paling sugih. Ite saq jari Islam niki. Perbedaan te adalah salat. Dakaq te beragama Islam ngaku Allah Taala ndeq tenggawe sembahyang, kafir ite. Kafir. Ndeq temain-main niki muni. Ingat.